Bisa. Ayo diberdiriin aja. Yucita jolong-jolong, ini semua dijolong-jolong. Yucita dijolong. Nah, kalau makan malam itu Dinner. dinner. Kalau masih panas makan kentang dulu. Enak. Loh, jatuh. Yo, makan on. Makan yang banyak. Mau saus tomat? Mau saus tomat? Enggak. Punya apa-apa pedas. Pedes. Nanti lah ayamnya kurang bilang tak beli. Nggak boleh itu. Jatuh nanti. Nanti takutnya jatuh. Minum ini ya. Teh.
lemon tea, lemon tea. Apa? Rasa apa? Coca-Cola. Ini apa? Coca-Cola. Rasa lemon tea atau rasa Coca-Cola. Coca-Cola? Lagi ngapain? Kerja. Ada jam mana? Kerja online. Kerja online. Mas tumpah. Kalian rasa apa? Lemon tea juga. Habis no dulu. Aku mau minum. Yo, coba. Tumpah. Kak Bobo. Enakan ini loh. Apa? Ini loh enak. Mau nasi ya? Oh, Mana sih? ada nasi. Jangan diinggit. Kentangnya diinget loh. Ayo ambil dulu deh. Katanya mau nasi. Nah, ini apa? Yang hitam-hitam. Kulitnya kentang. Kentang kalau nggak ada kulitnya. Yo nggak hitam-hitam. Ya hitam-hitam. Nanti jadinya nggak sah. Ayo jadi kira-kira. Duduk yang baik. Kayak ini lebih tinggi. Yo Coca-Cola. Aku mau minum. Yo, sik tak minum ya, cek gak tumpah ya. Pegang tangan dua. Pelan-pelan. Ah, itu rasanya Coca-Cola. Mantap. Oh, mau Coca-Cola ini buat papa ya? Kamu yang Coca-Cola. Nasi nggak jadi. Ambil, ayo dimakan. Diambil. Hah? Lah iya dimakan, diambil. Pintar.
belum? Itu masih donat es krim. Antri. Nanti Itu ditendang-tendang meja ya. ini hangat dingin. Anget. Mau dibeliin es krim, ah? Habisno dulu sama makanannya. Makanannya dihabisno dulu. Pada sini ada. Bayang ini. Ya. Makan sampai kenyang. Yang di tempat itu bilang siapa itu? Sama darah sama nanu sama minuman. Coba itu salah cula. Kenyang kayak adik. Bina minum terus ya. Kenyang kayak ya. Wis minum terus. Pegang tangan dua digigit. Ini dibalik. Ya balik.
Enggak. Enggak suka. Enggak. Bang. Guys, kenyang. Mau dibuka no ayamnya? Ini telurnya. Bukan. Tulang muda. Apa? Tulang muda. Tulang muda. Padahal seneng tulang muda tak? Buka semua. Enggak semua. Tapi enggak mau Tangan dua, tulang tangan dua. muda. Batu. Ini Kosong. es batu katanya. Oh. Udah kenyang? Hah? Belum? Kayak buat anak kecil itu kayak bawa besar. Ngantuk, kenyang ngantuk. Enak lemon tea. Ini bukan lemon tea, namanya Sapola. Wah, kenyang. Udah? Dingin es batunya. Oke wis, kamu kayak wis kenyang kamu. Gak secepat dek pertama tadi makan.
Wis ya. Wah. Kenyang. Lanjut kentang. Wis capek iki. Kak ono kakak. Kakak biasanya makan banyak. Wis ya. Wis kenyang. Itu makannya apa? Oh, nganu. Pegawai di sini. Dari sini. Ya, kayak om gini. Nah, Om, Kayak om itu loh bersih-bersih. sebut Oh. Kalau nggak ada om nggak bersih di sini. tak. Tak. Sebut. Nggak boleh buat mainan dong makanan. Nggak ono ae wisan. Opo iku kentangnya mbok celupno nang lemon tea, fresh tea. Wis satu. Wis tinggal es batunya. Bentar ya. Pedek gede, lihat sih. Es batu.